Çoq sağ oluñız, çoq teşekkürler, sağ oluñız, elleriñize sağlıq. Esselamu aleyküm, sayğılı, sevgili teleseyircilerimiz. Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun, mubarek olsun, evleriñizde er zaman quvanç olsun. Sevgili dostlar, mana Yayla boyu programması kene sizler ile, siz de yayla boyunda. Hoş keldiñiz bizim programmamıza. Bugünki Yayla boyu programmamızda Eñ az evelkileri qadar ya da ondan da meraqlı olur, qısmet olsa. Buyurıñız, hoş keldiñiz deyim tekrar. Aziz dostlar, programmanıñ başında onı da aytıp keçmek isteyim. Bize telefonlar etesiñiz, sağ oluñız. Qırım'ın dört köşesinden telefonlar ola. Ve açıq, bunda men er zaman açığım, insanların gönlüni qazanmaq niyetimiz o ya, ve insanların göñlünde ne olsa, onı da aytmaq da bizim bir boynumuzın borcudır. Ve biz içün de çoq meraqlıdır o, men bellesem er kese aynı öyledir. Seyircilerimize de, misafirlerimize de, men şimdi daa misafirlerimizi tanış etmezden evel, işte bunı aytayım dedim, çünki soñ meraqlı misafirler olanda aqlımdan çıqıp kite o şeyler. Sevgili dostlar, telefon ettikleriñiz içün çoq teşekkürler ve telefon etkende de sizler böyle sevinçleriñizi ifade etesiñiz ve ne qadar sevinip aile, qorantalarınen beraber programmamızı seyir ettikleriñizi aytasıñız ve men eminim ki, inşallah bundan soñra da daha güzel, Daha da meraqlı olur programlarımız. Ve sizlerin gönülleriñizi hoşnut etmek biz içün eñ büyük sevinçtir. Gönlüñizi qazanç qazanmaq biz içün eñ büyük sevinç ve muvaffaqiyettir. Bugünki misafirlerimiz, Dilever ağa Settarov. Bizim Dilever ağamız, sevgili Dilever ağamız Ukrainada nam qazanğan artist, Qırım Tatar akademik muzıkalı dram teatrında Artist olaraq çalışa. Er kes bile, hem ressam, hem, ressam deyim, hem yırcı, hem aktör, hem de şair saymasa da özüni bizim sevdigimiz yazıcı, yani güzel sözler yazan Dilever ağamız. Hoş keldiñiz! Selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Çoq sağ oluñız! Ve ressam deyip boşuna aytmadım. Yanında oturan bizim Ali ağamız. Ali ağamız sevdigimiz, saydığımız ressam. Öz, kendisi de Özbekistanda hızmet köstergen sanat erbabı, Qırımda da hızmet köstergen sanat erbabı, sevdigimiz ressam Ali ağamız Bekirov. Hoş keldiñiz! Sağ oluñ! Selâm aleyküm epiñize! Aleyküm selâm, aleyküm selâm! Ve Qırım müendislik pedagogika universitetinden bizim talebeler bunda. Olara da hoş keldiñiz deyim, sanatçılarımıza da tekrar hoş keldiñiz deyim. Çoq sağ oluñız. Seyircilerimiz dedi ki, bizim Yayla boyu programmasında sanatçı muzıkantlar dedi, çalğıcılar dedi, güzel dedi, olara da selâmlarımızı söyleñiz dedi, mana, aytam. Onıñ içün maña da birisi selâm söylese, siz de maña aytıñız yani, unutmañız, yahşımı? Hoş keldiñiz tekrar. Nasılsıñız? Keyfler nasıl? Allağa şükür, pek yahşı. Yayla boyuna uyğunmı keyfler? E. Seyircilerimize, bütün halqımıza uyğunmı keyfler? Ebet. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Ağam, eveli sizler sanat ve icatkârlar olaraq men sizleri Birinci sizden ögrenmek istedigim şey bu. Aslında temel, bilemiz, bilem ki siz bir-biriñize böyle köydaşsıñız, köydeşsiñiz nerede, neredeyse, doğrumı? Bizim temelimiz orta, men qudam, Ali ağa kim ola, qardaşı ola, e? Eyi. Qardaşı ola. Ağam, siz özüñiz ata-baba qaysı köylüydiñiz? Babam İskele köyünden, anam Bitam Kiçik Muskomyadan Büyük Muskomyağa, Ürküstandan Büyük Kiçik Muskomyağa aqayğa çıqqan. O qaysı rayon şimdi o? Balıqlava. E, Balıqlava taraftan, ya? E. Siz? Biz de şu Baydarlı. Balaqlava rayon, Baydar köyü. Ve Qudalıq da var da? Öyle Qudalıq da var. Qudalıqtan da var. Endi mında, mında Qırımda işte balalarımız, Evet. menim qızım, Ali ağanıñ torunı işte. Nasıl? Qudalıq nasıl kite? Endi mına mende bugünki künde altı torunım bar. Ay, maşşalla! Altı torun. E, episi oğlan balalar. Ay, maşşalla! Alla toylarına yetiştirsin cümlemizi. Amin. Nasıl, em bir yerde çalışasıñız, teatrımızda çalışalar, hem de quda. Yani nasıl, ağam, bilip saydığıñız, sevdigiñiz insanlarnen quda olmaq? Yani bir kimseler ne deyler, bilirsiñizmi? Adetimizde böyle şey, onı da aytıp keçeyim. Zaten bizim aqrabamız, dey. Quda olsaq dey, soñ gençler kelişmese, soñ aqrabamız da bozulabilir dep, kimerleri aqrabaynen quda olmay istemey. Yoq, Allağa şükür, bizde. Öyle şeyler yoqmı inşallah? Yoq, Allağa şükür. Çoq şükür. Güzel ya er şey? Şükür. Yani, kimerleri de dey ki, o zaten aqrabam, quda olsam daha da müstehkem olur dostluğumuz Ebet, dey. ebet. Doğrumı? Ebet. Siz ekincisine riayet ettiñiz. Közge barıp, taze nefesnen Qayda? şeerden soñ pek yahşı olanda barsañ, misal Qayda? içün. Mına menim qızım aqayğa çıqtı Kökközge. Kökközde yaşaylar. Kökközde yaşaylar, e. Kökközde beş yıl yaşadım ahır. A. Bütün kökközlülere de selam sayğılarımız olsun. Babañızın adı nedir? Murat babamın Murat. adı. Ne Murat dep keçe, nasıldı? Köpçekçi Bekir'in oğlu Murat. Ana. Köpçekçi Bekir'in adı Murat. Köpçekçi Bekir'in babası Onıñ babasınıñ adı? Muradasıl edi. O da köpçekçi miydi? O da köpçekçi edi. Onıñ babasınıñ adı neydi? Qubedin, köpçekçi Qubedin edi o. O da köpçekçi idimi? Ondan yuqarısını da bilir misiñiz? Köpçekçi Qubedin, köpçekçi Abdullanıñ oğlu edi. Ana. Ve menim torunım adı da Murat. Murat, olardan kele. Ay, maşallah, Allah uzun ömürler versin. Ondan da o yansını bilesiñizmi, ağa? Yoq, onı bilmeyim. Ana, qaç tane, qaç dene oldı? O da, o da Beşincisi men olam. Beşincisi siz olasıñız. Yani köpçekçiler kite. Ne içün? Endi o vaqıtte adamların zenaatı, er bir adamın özüniñ bir sevip alğan Meslegi ola zenaatı edi. olğan. Olar balasına, balası, balasına bir-birlerinden bir-birlerine keçip kelip olğan zenaat. Köpçek degende bu fayton, arabaların köpçekleri, ya? Arabalarnıñ köpçekleri. Da. Sizde de varmı o köpçekten, köpçek Men onı yasamaq? bir kitap yazğan edim, daa hiç onı çıqa, onıñ başından çıqıp, başından çıqıp olamayım. Qısmet olsa onı renkli etip, resimlerinen kitap etip çıqarmaq. Bir fayton yasağan dep eşittim men. O fayton niyerde şimdi acaba? O fayton Siz yasadıñız onı? Men yasağan edim 91 senesi. Bir dostuma yapqan edim. O dostum keçindi. Onı taqdiri ne oldı, o, onı bilmeyim. Fayton nasıl bizim qırımtatar? Araba, koç deyler tatar tilinde. Nasıl? Koç. Koç. Bu fayton dep başqa tilde. Anladım, köç. Qırımtatar tilinde köç dep aytalar, yengil atnan çekilgen, dülber, tepesi qapanğan bir yahşı arabalar. Onıñ Evel adı kelinler de ketire edimi olar onınen, öyle ola edimi? Evel cenkten ögüne öyle, menim babam özü de başta cenkten ögüne araba aydap yürgen. Yaltadan Baydar, neme, Sevastopol taraftan Yalta taraflarına babam produkta taşığan, smenşik olıp. Yük taşığan. Da, bir adamdan smenşik olğan o adam. Naqliyeci. Da. Naqliyeci. Şimdi men demek istedigim, o siziñ yaşadığıñız fayton, onıñ resimleri yoq, ya? Yoq, özüni yapqan edim, resimi de bar edi mende. Onı abarada tapamadım. No, bir, O, bir at, böyle bir at çekken bir yengil araba. Nağışları var edimi üstünde böyle qırımtatar? At ağaçları, er bir şey, boyunturuqları, er bir şey var edi. Onıñ adlarını epsini bilem. Ya oları yasañız ya? Yasamaq kerek. Adları nasıl kite olarıñ? Nen at? A o, işte, bir at, detalleri. At ağaç deyler. At ağaç ekide ne ola, o bir at çekse. Aha. Engertim eki at çekecek olsa, onı ortasındaki, o da at ağaç, no onıñ eki tarafında da birer-birer at ola. Üç ola. Birini ikisiniñ arasında birisi, ikisiniñ arasında bir at ola, da? Öyle mi? Da. Üç tane ağaç ola. Ekiden ağaç ola o. Aha. Ortada olmaymı? Yoq. Eki at çekken soyunı Ortada bir dene qalın, uzun ağaç ola. Ana, onı aytam işte. Ortada. Ana. Endi eki çetinde ayırı da atlar. İşte. No, o atların eki tarafında da qalın pastronka degen nemenen çektireler onı. O çeke o. Osnovnom at, arabanı ana o pastronkalar çeke. Qayış kibi şey ola, o brezentten yapılğan, ükümat çıqarır edi. Babam onı Özbekistanda yaşağanda yapqanını da bilem. Şimdi bu resimleri güzelce birazdan sizden böyle kösterip, bir onda nalınlar da var, pıçaqlar, böyle yasadıq şeyleriñizde bir tanış oluruq. Men de fayton içün isteyim aytmağa. Men çoq yıllar toylarda yırlağan edim, çoq adamlarnen rast kele edik, laf ete edik. Mına evelden Qırımda Pek mına fors satqan baycı adamlar birinci faytonda kele eken onıñ tayağı işte. Ekincide qalpağı, üçünci faytonda özü keler eken. Soñ tüşkende ona tayağını qoluna bere ekenler. Qalpağını da başına kiyip, soñ toyğa kire eken. Üç faytonnen kele eken, bir özü. Üç fayton parağa tutıp kele eken toyğa. Kördiñizmi, krutoy. Ana, öyle şeyler bar. Şimdiki, şimdiki a lüks arabalar onıñ yanında bir şey degil, baqıñız, üç faytonla bir özü kele. Toylarnı añdıq, misal içün, mına şimdi toylarda, e, trampeteler çalalar ya da ritm blok qoyalar, bir şeyler. O vaqıt, misal içün, yetmişinci senelerin, men özüm toylarğa barğan senelerini aytam, trampeteler peyda olğan soñ, davullar, dareler yoq olıp ketti. Soñ, mına toyğa kelesiñ, öyle adamlar bar edi. Ya qana dareñiz, ya qana davuluñız? Ya trampete bar bizde, maña o kelişmey, davul kibi iñlemey, u, bu. Soñ mecbur olğan edim bir kere, çünki bir aftadan soñ çağırtuvğa barmaq kerek edik bizge. O vaqıt men yazğan edim, endi men bestekâr de degilim, şair de degilim. Bilem, şair saymaysıñız özüni, amma birazdan laf etecemiz o aqqında. Ha. Men o vaqıt, misal içün, yazğan edim, davulcılarğa dombalcı dey Davulcılara yazdıñız, e, bir şey yazdıñız. Aha, ne yazdıñız, ağam? O, doquz şekilindekte. Trampeteler davulı yoq ettiler aradan, Qayda teri ve qasnaq qalmadı davul çalğan. Dombal, dombal, dombalcı, qayda qaldıñ davulcı? Dombal, dombal, dombalcı, qayda qaldıñ davulcı? Böyle kitse naparıq, davulsız biz qalarıq. Davulcılar yoq eken, özümiz davul çalarıq. Dombal, dombal, dombalcı, qayda qaldıñ davulcı? Dombal, dombal, dombalcı, qayda qaldıñ davulcı? Öyle olıp çıqqan edi. Çağırtuvğa keldik, bu türküni endi biz bile edik. Soñ qıznıñ adı da, kelin balanıñ adı Ayşe edi. Soñ biz bu türküni yırlap başlağan soñ, üçünci beyitinde Ayşe qıznıñ toyunda davul yoq demesinler, Trampeteler trampete, davul sesi şeñlete. Aman, aman, Ayşe, aman, aman, Ayşe, davul sesi şeñlete, davul sesi şeñlete. Babası dey, bar eken, dedi. Men deyim, ebet, biz şimdi kelgen olsamız bu türküsiz, siz bizni öldürir ediñiz şimdi. Çoq güzel, ağam. Bunı özüñiz yazdıñız, ya, sözlerini? E, sözlerini de. Endi, endi mana, sevgili dostlar, seyircilerimize men seslenem de, men özümni dey, daa olara kelmedik, işte aktör adam, sanatçı adam da kirip kite, alıp barıcı da kerek degil, Dilâver ağaya. İşte, men ne demek isteyim, özüni şair saymay. Men özümni şair saymayım, yazıcı da. Onı özüm içün dey. Mana, baqıñız, nasıl güzel sözler, nasıl güzel trampeteciler canı ağırmasın da, amma güzel sözler bir-birini tutay, manalı ve hayatiy şeyler. Daa eşitecemiz. Şimdi, ağa, toydan laf ettik de, men şimdi soracağım şeyler var, amma onı aytıñız da, toylarnı alıp bara ediñiz. Ve çoq çalğıcılarnen çalıştıñız. He, toylarına. Men bilem ki, toylarnı alıp varğanda da bir hem aktör kibi, hem sanatçı, yırcı kibi, hem böyle qabiliyetli bir insan, milletini de kerçek seven, dilini bilen insan. Allağa şükür. Ve sizleri insanda, sizi de güzel qarşılay edi insanlar toyda. Bilem onı da. Toylarımızın seviyesi medeniy taraftan, adet taraftan, muzıkası, çalğısı da içinde, seviyesi nasıl, evel nasıl edi, şimdi nasıl ve ne içün? Añladım. Nasıl olma kerek? Nasıl Misal olması içün, kerek? biz Özbekistanda yaşağanda, o balaban ülke. Ya. Bizde pek çoq çalğıcılarımız bar, yahşı çalğıcılarımız bar. Ana-Vatan Qırımğa köçip kelgen soñ, mında şimdi yaş nesil de ösip keldi, çalğıcılar pek yahşı balalar, yahşı çalalar episi. Demek isteyim, çalğıcılar pek çoq. Şimdi ya sen anavların adını ayta işte taqımın, nasıl belliysiñ, men deyim, yahşı çalalar, ya bular endi saylaylar. Saylamaya şey var da. Saylaylar, e. Pek çoq çalğı taqımları bar şimdi. Mına Qudalar spektaklinde Aqmeçitte de yahşı çalğın taqımı biñ dollar tura. Ya, dey anav köylü. Ya, bizde anda bir şey, bir şey, bir şey. Aytacağım, pek çoq çalğıcılar bar, Alla sağlıqlarını bersin. Ve olarnıñ içinden şimdi nasıl seviyede isteysiñ, öyle Çağırmağa mümkün, saylap almağa mümkün. Alla sağlıqlarını bersin. Pek Amin, yahşı. amin. Hepsine selâm, sayğılarımız olsun. Canı-gönülden halqımıza hızmet etsinler hepsi, sağlıqlarını bersin. Çünki sanatçı halqımız var. Amma bir şey var, ağam, evel böyle elektronik şeyler çoq yoq edi. Yoq edi. Her ke, hepsi çoğu canlı çala edi ve canlı çalıp, canlı yırlay ediler. Amma şimdi biraz tehnika da iş ortaya girdi devreye, çoq işi yapa, güzelleştire. Amma acaba, Siz de qoşulıñız fikriñizne, ya. Amma, meselâ, sintezatorda güzel çala, meselâ, güzel böyle şeyler, amma akkordeonı eline verseñ, o effekti verebilirmi acaba? Yani insanlarnı, insanlarnı özüne öyle baqtırabilirmi Em de acaba? şimdi insanlar isteyler, taqımda kemane olğanını. Canlı olsun. Canlı olsun, e. Misal içün, Akustik. iç olmadım kelin barıp alıp kelgende Davul iñlesin isteyler adamlar. Siz öyle yapa ediñiz, ya? Keline varanda özüñiz Men davul er vaqıt alıp bara kelin ediñiz. barıp davuldan men alıp kele edim. Çünki men anda yırlay edim olarnen beraber, şeñlendire edim anda. Bular mında marşlar çalıp oturğance biz o tarafını baqa edik. Bizde klavyacı yırcı, amma davula kitende men her zaman, keline kitende davulnı alıp çubuqlarnen davulda ketire edim kendim. Kerçekten de davul zurnaynen. Ağam çoq sağ oluñız. Şimdi seviye, adetler nasıl kütüle toylarımızda? Siziñ fikriñiz? Men bellesem, şimdi uruldılar mına bu oyunlarğa, albarucalarnı çağıralar, olar anda bir şeyler, şarlarnı patlattıralar, bir şeyler yapalar. Misal içün, men albarucı olıp barğanda, men bir kereden ayta edim, men toyuñıznı açarım, dülber sözlernen işte, hayırlarım ve yırlarım. Aytarım. Men yırlay edim halq türküleri, Allağa şükür, men bayağı bir türkü bilem. Men öyle, rusça aytqanda, igrı yapmay edim. Men yırlay edim, şiirler ayta edim. Eñ güzeli, gerçekten de öyle. Şimdi, ağam, siz hem Tiyatroda oynaysıñız, hem yırlaysıñız, hem de işte yazma şeyiñizi, qabiliyetiñizi bilemiz endi. Özüñizni şair saymasañız da, men çoq, men begenem çoq. Amma sizde qaysından başladı? Qaysı qaysına anahtar oldu? Yani qaysı qaysını yetekleyip ketirdi? Başta qaysı başladı? Men orduda hızmet etkende. Ya. Nerde hızmet ettiñiz, ağam? Kiyevniñ tübünde, Vasilkov degen şeerde. Anda bir ofitser maña biz halqımız aqqında yaramay aytqan edi. Men o vaqıt bir tüşünip baqqan edim, bu ne ayta dep. Tap o vaqıtten berli men yazıp başladım. Yazıp başladıñız. E. Çünki Men balalıqtan bile edim, anam ayta edi, mına biz Qırımda evimizde mına böyle kirseñ bu taraftan dolaflar, bu taraftan bir şey, men onı körmesem bile, endi bile edim nasıl o anda, o ev nasıl qurulğan, Hayaliñizde endi qurdıñız onı. E, e. Soñ bu yazma meselesi, nasıl aytayım sizge, o mına endi mına bu Mütehassisler, şairler, yazıcılar, olar oturalar, yazalar, olarğa, misal içün, onı sımarlaylar bir şey yazmağa. Men uydurmacım, mında, mından çıqa, mından kele işte, men onı yazam. Misal içün, belkim körgendirsiz, menim Dürbün degen şiirim bar internette. Eşittim. O da, onı da sor. Dürbün ne? Dürbün, это binokl. Binokl ne yapa? Uzaqın yaqın köstere, doğrumı? E. Öyle bir şiir olıp çıqtı. Nasıl oldı, ne? Olğan olsa mende dürbün, asırlarnı qaytartqan, körer edim o zamanda halqım nasıl yaşağan. Nasıl bizim geraylarımız askerlerini tizgenler, ana-Vatan Qırım içün naz duşmanlarnı ezgenler. Amma yoqtır öyle dürbün, yazıqlar olsun yazıq, halqım esiñni topla, yabancı tolu ortalıq, olar bizni istemeyler, bu dürbünsiz körüne. Pekinmesek, birleşmesek, yaşamamız sevine. Mına böyle bir şiir olıp çıqtı. Nasıl da güzel olmuş. Pek yahşı şiir. Allağa şükür. Güzel olmuş, baqıñız. Bunıñ içün bir el çalıñız. Mına Qarasuvnıñ dört köşesi, e? Çoq begenem a bunı Bir ya. toy alıp baram, olar anda bir eki beyiti bar. Birinci beyiti halqta bir coruq, ekinci qızlar maşina işleyler, bir şey. Soñ men balalarğa deyim, mına baqıñ nasıl beyit men yazdım. Özüñiz yazdıñız. E. Aha, aha. Qarasuvnıñ dört köşesi tolu çalğıcılarğa, Toylarıñız şeñ keçmekçün tiz çöküñiz olarğa. Eki yazıp alayıq, yazıp, hop, yazıp aldılar. Öyle sözleri. Çalğıcılarğa pek kelişken sözleri. E, kördiñizmi? Şimdi, ağam, aslında bu türküyü çoq begenem. Haqiqiy qırımtatar yırı. Men onı, men onı Dubaral toyda da yırlayım da. Evet, evet, evet. Şimdi, ağam, men şimdi ressamımızdan bir-eki şeyler soramazdan evel bunu da Evet, evet, sorayım. mında öyle dülber pıçaqlar bar, Evet, menim közüm anda tura. Anda. E, pıçaqlarda. Şimdi Dlâver ağamızdan gene bir şey soracağım. Bu, bu zenaatlarından başqa em de bağçıvan. Bir gün eviñize kelecemiz inşallah. Bu bağıñız bar. Çoq güzel eken dep eşitem er vaqıtta. İşte. E, er zaman eliñizde böyle şeyler köre edim evel, ekmek içün böyle Evet, evet. yürdüre ediñiz, bazardan satıp aldım dey köre edim de. Ağa, siz ilk şiiriñizni bir qızıñız içün yazmışsıñız dediler. O balalar şiiri. Balalar şiirlerini de yazasıñız çünki. Nasıl Yazam. oldı o qızıñız içün? Ne O, oldı? Qaysı şiiri? qırımtatar balalar bağçasına barıp, birinci kün barğan soñ, qaytıp keldi. Baqam. Ha, bu bala şiirini, ilk şiirini qızıñız içün yazdıñız. Birinci kere Tamam, e. bala şiiri yazğan edim. Evet. Anda er kesge bere ekenler, a bu elifbeden Qoqlamnıñ adı Arzı degen şiirini bere ekenler. E. Men dedim, sen de ögren. Baba, dedi, bizim köpeğimiz bar edi. Kolli ovçarka bozması, qaşqır kibi bir köpek edi. O pek qızımnı seve edi. Soñ, ana, onıñ aqqında yazıñ, dedi. Adı da Sarıbaş edi. Ah! Aha! Endi bilem, nasıl oynadı o köpeknen, nasıl dostu qorqqan edi o köpekten degenday. Oturdım. Endi mende söz basması pek çoq. Slovarnıy zapas deyler. İşte sinonimlar bilesiñiz. Aytacağım, o qadar türkü bilgen soñ, olar da şiir de. Ya. Ana, olıp çıqtı öyle. Köpeçigim sarıbaş, af-af dese berem aş. Evimizni qorçalay, men yırlasam o oynay. Af-af dedi sarıbaş, qorqtı ondan Selime. Köpegimden sen qorqma, o seni öyle seve. Pek aqıllı sarıbaş, Er şeyge o sevine, tayaq atsam men çetke, barıp tez-tez ketire. Mına böyle şiir olıp çıqtı. Ana, bala, qızıñız içün yazdınız Ana, bunı, bir öyle mi? añlaşılmağan söz barmı? Yoq. Yoq, elbette, elbette. Öyle de olmaq kerek. Evet, Balalarğa yazğanda öyle olmaq kerek. Balalarımıza gerçekten de çoq güzel şiirdir bu. Çoq-çoq şiirleriñiz var. Ne qadar şiiriñiz var siziñ bala içün aşağı Men yuqarı? onı epsini saymadım. Men şundan sizge bir daneden aytayım, çünki o, Onı üç kere oqup, dörtünci kere ezberden ayttı. Ekinci kün barıp balalar bağçasına ebet ayttı o şiirni. Terbiyecileri emiyet bermediler. Qaydan aldı, ne? Soñ bu kelgen, Baba, pro jerebönka dedi. Men dedim, jerebönka tay deyler. Bizde, Özbekistanda yaşağan sovhozımızda bir tayçıq bar edi, beñi bar edi mına berinde, beyaz beñi, aq mañlay dey ediler oña. Ay, dedim, yazayım. Endi qız bala olsa da men yazdım. Babam aldı maña tay, adın qoydım aq mañlay. Üstüne minip kezem, er sözümni o añlay. Tayım kün-künden öse, cılap bersem pek seve. Aşa menim tayçığım, ayaqlarıñ pekine. Aradan bir yıl keçti. Baqıñ, dostlar, ne oldı? Adı qaldı aq mañlay. Tayım ama at oldı. Oh! Mına böyle şeyler. Ana, Bu neydi? Aqtaban da bir kere de oldı. Ya, sağ oluñız, sağ oluñız. Onı aytam da, mına, o ilhamlandırdı meni işte balalar şiirlerine. Ağam, yazıñız, a bile şeyler çoq kerektir eken. Ali ağam, Ha. siz bir bana ögüñizdeki turğan şeylerden bir kösterseñiz, çünki yasağan ve çızğan şeylerini bir bir köstersin, tanış olayıq. Neler aytmaq istediñiz çızanda, yazanda bir. Men bir kereden kireyim ortağa, men, buyur. Ali ağa, bağışla, men belledim, daa bir qıtay ya da yapon adamı da kelecek mında bir şeylerni körgende. Soñ dedim, soñ baqsam, bu bizde de bar eken. Ali ağa şimdi aytar, Alla qısmet etse. Ali ağa, ha, buları körip olara oqşattıñızmı? Ya olar, mına, kinolarda köre edik de, ayaqlarını kiyip yüre. Çinden, Çinden birisi kene kelecek programmamıza dep bellediñiz. Ali ağa, bundan başlayıq. Bu nedir? Nalın? Bunıñ adı bizim taraflarda, dağlı, Qırım'ın dağlı yerlerinde nalın dep aytılğan bunıñ adı. Nalın. Nalın. Bu ne, ne işe yaray bu? Bu qızlar içün. Qadın kişiler içün yapılğan ayaqqap. Ayaqqapları Bunı bir yerde belbaqları da ola. Bu kiyile, bu yürüle. Bu daa bunı yañı yapıldı o vaqıtte. Ben buna tapıp olamadım, buna kerek şeyler, eşyalar. Ha, etraflarına. A bu şeyin bunı yapıştırmaq kerek. A bu iç fırsat tapıp şu şeyleri Tapıp yapıştırmaq kerek. Bunı ceviz dediñiz, e? Bu ceviz ağaçından yapılğan. Bu oyulıp-oyulıp yapıla bu. Bunı bu qadar alğa ketirmek içün bayağı vaqıt kerek. E, misal içün, mına baqıñ. Çeşit türlü şey kerek. Endi bu, demek, bunı qadınlar, qızlar kiygen. Amma çöl tarafında, Qırım'ın çöl taraflarında Saddece olğan. O qalınca tahtadan olğan, tabanını azçıq taban kibi yer qaldıralar, ana bunıñ kibi çetinden. A, bu tekeren tabanı olğan soñ bu doğru tahta. Ana onı da beline belbaq qoyıp, Qırım'ın çöl tarafında onı tabaldıraq dey ekenler. E. Aha. Qırım tatarlar onı Çöl tarafındakiler tabaldıraq dey eken. Çöl taraf ile. Böyle soyun çöl tarafta kiyseñ, qum içine batar keterseñ, yürip olamazsıñ. Amma o tahtadan yapılğan, bunıñ kibi olmasa da, bu qalın tahtanıñ qalınlığında tekeren tabanı öksekçe, ana onı tabaldıraq dey eken, tabaldıraqmı, tavaldıraq, vobşem, amma bizim taraflarda bunı nalın der edi. Nalın. Vot bunı yetiştiremadıq. A bu pıçaqlar nedir, ağam? Bu pıçaqları bir, bu pıçaqlar nasıl güzel? Endi bu pıçaq. Bu pıçağın adı. E, kamera yaqından alacaq Ya şimdi. qorqtım, turdı pıçağını alıp. Yoq, turayım dedim, soñ kene otırdım. Ha, abile, abile etip hem kösteriñiz, Mana, kamera. Aha. Bu pıçağın adı çızma. Çızma. Eto sapına bağlap, sapına baqıp aytıla bunıñ adını, sap qoya buna. Mına, çızmağa oşay. He, bu çızma. Sapına Sapı, baqıp, sapı, e, mına. Sapına baqıp adı kite, e, çızmaya oqşay, mana. Bu Yaqından kösteriñiz, mana, mana. Çızma dep aytıla bunıñ adı. Endi bunı baqıñ, bu ağaç, ürük ağaçından yapılğan bu şey. Ha, qaysı, qaysı zerdali? Sapı, e. Endi bu nerjaveyka prostoy demirden yapılğan şey. Bu köze körüngende bir balaban olıp körüne, bu suvenirnıy bir şey. Ebet, ebet, böyle pıçaqtan yürseñ, sıra militsiyağa tüşersiñ. Endi. Bu, bu ediyelik. Hediyelik pıçaq, işte. Körünişten dülber, no, onı keseyim deseñ, bir, bir qarındaş çıqarmaya çoq dayanmay. E, suvenirniy dey de bunı. İşte, bu, Mal soymağa olmay, qıynalıp öler Bu da, bu da işte. Qınısı bunıñ, qını bu. Bu da qını. Kamera er zaman yaqından köstersin mana. Endi mana bu yerde yazılğan, baqıñ, a bu yerde Qırım dep yazılğan yeri de bar mana. A bunda Qırım latınca bukvalarnen. Ne vaqıt yasadıñız buları? Bu 91-nci yılları yaptım bunı. Güzel. Evel de yapa ediñizmi? Yoq, men bunı. Buçı, a bu, a bu daha bir meraqlı, baqıñız. Bunı adı, bunı adı. Bunı adı yılan. Yılan. Bunı sapı yılan kibi. Köresizmi? Ha. Bunı sapı, a bu yılannı başı. Bu He, sapına köre pıçağın adı kite eken, baqıñız. Bunı adı. Soñ pıçaqlar olğan qırımtatarlarda qara qulaq degen pıçaqlar olğan. Qara qulaq. He. Ana bu arğın pıçağı sayıla bu. Bu arğın pıçağı. Bu arğın pıçağı. Bu Arğın degen yer Qarasuvbazarda Arğın degen köy olğan. Köy, köy bar, e. Ana o köyde pek yahşı ustalar olğan bir vaqıtları. Bunı ta babam cenkten ögüne de babalarım bunı Arğın pıçaqları yahşı pıçaq olar edi dep babam aytır edi rametli. O vaqıtta babam aytqanına köre men bunı özüm Bu arğın pıçağı, bu, bu bir Bu adı yılan. Ha, bu yılan, amma bunı er yerde, Bu er bir yerde esas olğan. yalı boylarında şey etemiz. Endi Yahşı, mana qını, bunı qınıçı? Bunı qını da bu Qaysı direginden yapılğan bu şey? E, zerdali. Qaysı diregin, zerdalin diregi bu. Endi mana bu qınısı da ana o materialdan. Men bunı, a bunı özü sıcaq olğanda qızdırıp, soñ yavaş-yavaş bunı üterip-üterip, keçirip, ana onı özünnen oyup alğan edim, onı yaqıp. A, oyup, oyup yaptıñız bunı? Oymadım men bunı, ana bunı özüni qızdırasıñ. Qızdırıp yaqıp. Qızdırıp yavaş, yavaş, a bunı qıp-qırmızı İşte, etken soñ anladım. basasız bunı. Bir-birini, vobşem, şu alğa ketiresiz. He, bu abursı yapıştırılğan degil, yani. Yoq. Sevgili dostlar, mana baqıñız, a bunda sedef de var, sedef, sedeflemiş. Mana, a bunı qızdırıp, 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 ağaçı oyup, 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 a bile qın yapmış, özü de öyle güzel ki, mana, müstekem. Ağaçtan. A bu da asacaq yeri. Güzel şey, yani, bu. Endi bularnıñ sebebini aytmaq istegenim, menim babamlardan, qarbalarımdan qalğan zenaatı, bunı da men unutmayım dep, bunı bir kere yaptım, işte, müzeylerge, vıstavkalarda bir-eki kere qoyğan edim. Nu, bile qaldı bu. Müzeylerde neler, ne yaptıqlarıñız şeyler bar? Müzeylerde yapılğan başqa nalınlarım, başqa özümizniñ qırımtatar müzeylerimizde oyma qapılar. Var. Öyle şeyler yapqan şeylerim var. Soñ Marakan anavınıñ ağaç qapısını da men yapqandırım. Ay, maşallah. A onı kiriñ, körüñ. Barıñ. Anavını da öz elimnen yapqan edim. Şimdi, ağam, a bu resimleri nasıl şey yapsaq, bu Endi bunı resimleri bir aylandırıp kösteriñiz. kösteririm men. E, meselâ, e. Mana bunıñ adı Yañı qoranda. Yañı qoranta. Yañı qoranta. Demek, Evlendi aqşamdan, bugün saba mına turıp, yaresinen aqayı oturalar. Endi aqay, apay oldılar deseñ. Endi, ey. Yañı qoranda dep adı öyle onıñ. Baydardaki aydın gece. Baydardaki aydın gece. Ey. Mana bunıñ adı Baydardaki. Ya bu böyle yeri varmı? Siz anda özüñiz şey Yoq, öyle yer var. Bu, bunı özüm naturadan körip yapqan. Kelgen yılları vremânka kibi able şey yapıp yaşağan bir ağamız var edi. Ha, oradan turıp çızdıñız. Able vaqıtta. Onıñ yeri bu, bu yer. Baydarda. Da, o vaqıtta yapılğan. Bu 91, 92-nci seneleri Ağam, olğan. a bunda bir yerde. Ha, bu nedir? A bunı, a bunı bir baqayıq, a bunı. Bu nedir? Bu er kesge añlatayıq. Bu u komendanta degen, na otmetki u komendanta degen iş. Sürgünden soñ. Sürgünlik vaqıtte u yerde adamlar, mana bular, misal, qoranda başı, bu adam, babası, bu anası, bu qızı, daa bir kiçik Bir balası. qoranta. Mana bu da onı Büyük oğlu. Bular oçeritnen kelip, mana bu komendantqa kelip podpis qoyalar. İmza, imza qoyalar. İmza qoyalar. İmzada, demek, rayonımın territoriyasından çıqmaycam, bir yerge de çıqmaycam, çıqsam, Men 20 yıl nakazaniye almaya men azırım, degen şey. Cezasını çekmeye azırım. Men bir yere kitmeycem, men bunda tura, mana, er er vaqıt kelip imza atalar. Vot böyle şey. Mana gençlerimizin böyle diqqatnen diñledigine Mana buları baqıñız. körüñ. Evet, evet. Mana bu yerde adamlar, adamlarımız, tatarlar ablar episi. E, sıranen oturalar. Bular sıranen bekleyler. Bir-biriniñ artından yavaş-yavaş keleler. Bu da çağıra. Bunıñ yanında daa bir adamı olmaq kerek, men onı qoymadım prosto. Ekinci adam postoyanno çağırıp-çağırıp turğan adam. E, Bileşmi? E, u komendanta, znaçit. Endi, mana bu ise menim özümiñ babamıñ, mana bu babamıñ portreti bu. Babam 34 dörünci, 35 inci seneleri Mladşiy ofitserskiy kursları bitirip kelgen vaqtı edi bu. Amma soñdan bunı babamı men 75 yaşında olğanda Özbekistanda özüm yapqan edim bu portreti. Amma çoq güzel olmuş. Kiçkene bir etüd yapqan edim. Bunı yañıdan yaqında men bir eki yıl, üç yıl oldı bunı kene başqadan qaytadan. Bu Oteçestvennoy voynıy orden cenkte alıp kelgen babamın ordeni edi bu. Allah Tek rahmet- bunı köksüne taqıp yürer edi. Allah rahmet Bu babam eylesin. 70 yaşında mı, 75 yaşında edi. Özbekistanda mı vefat etti? O yanda vefat etti Allah rahmet Özbekistan'da. eylesin. Cümle geçmişlerimize, Endi bütün bu şehitlerimize. Endi mana bu eserin adı Menim bitamdır. Bitañız. Menim bitam. Ay, Bu maşallah. 71 senesi yapılğan iş. 71 senesi yaptınız. 71 senesi. Bu portreti de yaptım, bir ayğa varmazdan bitam keçindi. Ha, Özbekistan'da. Bu 71 Adı senesi. neydi bitamızın? Zemine bitam edi. Aa, bu babanızın adı? Babamın adı Murat edi. He, Murat, he, Murat, ha. Murat, Murat, e, Köpçekçi Murat. İyi. Evet, evet. Babam Allah rahmet Özbekistan'da uje kuzneslik yaptı Özbekistan'da sonda. eylesin. Ee, evet. Ağam bu nedir ha bu? Bu endi komendant. Mana bu, ha bu vıseleniye, Qırım tatarlarını Ha. köçüreler. Abile yerinde tursun mu? Ana, Ana, bile. tuta, ana. Bunda Sürgün olacak da endi keldiler. Körüñ bunı, bunı maña natur rolüni becergen Hatice degen qardaşım. Bu onıñ kiçkene qızı, bunısı büyük, eki balası, bu oğlu Alim. Endi mana bunı da menim oğlum Abibulla maña naturşiklik yaptı bunı. Mana bunısı daa birisi, bu da babam edi, bu da anam edi. Ha, siz. Buları olardan faydalanıp, a bu stsenayı, ana bunı men keliştirdim. O osnovnoy işim edi, Kiyevdeki müzeyde o iş. Öyle mi? Bu avtorskoye povtoreniye oldı, özüm içün ekinci kere, no men o, o birinci effektivnıy işim edi o. A o maşina anda adamları doldurup kite A endi, endi ya? mana tatarlar, endi ana bu sığırı köresizmi? A bu ofitser kelip tepip, ofitser rolüni endi Abibulla oynay burada. Ha. Endi Köpege mana bu baqıñız, köpek de köpege. afıra ona, köpek de afıra. Bu qopqasını Köpegi aşağıya Ana, atıñız, köpek de qopqasını körünsün. tepip, sütüni de töküp yiberdi bu. Sığırlar, er bir şey qalıp kitti. A bu sığır köpek körünsün de, baqıñız nasıl köpek de avlay. Vot, Ve körüñ bunı. sığır, Это sığırın тот da- moment, moment vısılki это. Bunı bir yaş baladım, bunı bitalarım episini suv kibi maña añlatıp berer edi. Evet. Endi mana bu yerde maşinalar üstüne adamları yavaş alıp kiteler. Bu da bu sovetskiy soldat, çasovoy mına bu. Aha. Evet. Bular tatarlar önden çıqaralar. Vot, eto bir azbarda qırım tatar azbarı, vot takoye bylo izobrajeniyesi şu edi. Ağa, Allahu Teala tekrarını hiç kime yaşatmasın. Olar hepsi Endi. hatıramızda qaldı, amma işte. Mana bunı, a şimdi özüm tutıp köstereyim de. He, kösteriñiz, kösteriñiz. Mana bu, körüñ epiñiz, bunı tepede bulut, aşağıda dağlar. Bu at bizim qırımtatar halqımız. Endi köremiz, bu bizim halqımızı qaç yıllardan berli qıyıncılıq, qıyıncılıq olıp kele berdi. No, bu sefer kelgenimiz, episini endi basıp, biz mana bu yerden keçip ketip oturamız. Qayta endi, endi Qaytamız. çapa-çapa vatanına qayta. Fikriñiz de oydı, ya? Vot, bile fikirler edi. A, evet. A, o Bugün quş. ana şunıñ rezultatında, bunıñ neticesinde biz kelip. A bunda da ağam. Bu a bunda- künlerge Evet, yetip keldik, evet, şükür. evet. Allahu Teala vatanımızda herkese vatanımıza sevinmeye nasip etsin. Ağam. Endi kene A bir bunda da dene- nağışçı. Nağışçı, şimdi o nağışçıyı bir baqayıq da. Bu nağış, Bu menim- nağışçı qadın. Bu menim Ediye degen kadam, Özbekistanda. Bu Qız oturıp- qardaşıñız da? A, özüm qız qardaşım. Özbekistanda Oturıp, özbeçkalara baqıp, bu da düppi tikip, olara Hatice Ediye kadam ana özbeçkaları satıp alar edi. Pek dülber, yahşı tiker edi bu qız. Bu özümiñ Ediye degen qardaşımnıñ portretini o vaqıtta bir işlep alğan edi. Hayatta mı? E, şimdi Çusta o, yaşay. Bunda kelip olamadı. Allah sağlığını versin. Selamlarımız olsun bundan. A bunda da ana ve beşik var balasınnen. Bu qırımtatar qadını. Beşik, bala. Beşikte balasını, Ay, maşallah. ana balasını, beşigin tepesine. Ağa, siz beşikte yapaysıñız, ya? Men beşikte, men özüm, özüm beşikte östim. Bütün kadalarım, epimiz a bile beşiklerde ösken edik. Beşigi de yapam men. O yapıp bergen beşiklerim müzeylerde, tatar müzeyimizde. Bir gün oları baqarıq inşallah. Ağam, a bu, bunı da men haberim var, a bu otun adı ne edi, gülün, çiçegin adı? Mana körüñ, bunı polın degen ot bizim qırımtatar tilinde. Yuvşan deyler. Cuvş. Yuvşan. Cuvşan. Yuvşan mana bu. Bu aqiqiy, mana körüñ, qırımtatar közünnen baqıp yapılğan iş. Bunda bu böyle yerlerini, böyle yerlerni başqa ressamlar da işley. Başqa milletke mensüp insanlar işley. Olarıñki özüncesine ola. Bu cuvşan. Menimki edi, ebet, qırımtatar manzarası dep, öyle etip işledim men bunı. Çoq güzel. Allah razı olsun ağam. Çoq sağ oluñız. Endi Buyurıñız. mana bu yerde, mana kitemiz biz, biz kitemiz Ay-Petr tarafqa. Qırım manzaraları da bütün. Sokolinnoye degen yerden, Kökközden Tırmaşıp kitken mına bu yol doğru anau bayırlarnıñ artında uje Yalta. Kökköz. E, bu Kökközden keçip kitken yol. Evet. Demek, mana bunı da bir, bir yahşı yer edi, pek begengen. Men Kökközde beş yıl yaşadım. Bu, bu yer, a bu ketken yer Suvaka da özen. Orası Digirmen deyler orayı. Evel digirmen var eken orada. Evet. Ana bu yerler şu. Evet, çoq sağ oluñız, ağam. Endi mana bu bir denesi daa, bir denesi qaldı bu. Körüñ, bunı, bunı tutıp tursañız özüñiz, de, misal. Bu, bu velosipedist. Adı velosipedist. Bu velosipedist kele, köresizmi? Bunı adını men başqacasına Yezda v nikuda degen şey. Demek, bu keleveri yollarına bütün tikenler qaqılğan. Tikenler. Yürülmey. O yılları Qırıma kelmek pek ağır edi. Aha. Qırım tatarlarını qoymay ediler. Şu Ukrainanı devrinde edi. Kelseñ, satıp alğan öviñi de boza ediler. Yani Qırıma qaytış qıyın edi, tikenli edi yani. Endi bu kele Endi Qırım, buraya yerdi köresizmi? Mana bunı sağ eli aylanıp kelip, bu yaqqa kelip sol ayağına çevirilip qala. Endi mana bunı sol eli aylanıp kelip, aylanıp öbür tarafqa barıp bu sağ ayağına çevirilip qala. Bu şeyler hepsini yaptım. Halqımız parça-kesek oldıq biz. Biz pek çoq coyuldıq halqımız tarafından. O, demek, ana o şeyni tüşünip baqsañız, mana bu çuvalları körüñ. Artına dağın bizim, bizim halqımıza duşmanlıq yapqan insanlar da bile çıqıp alıp, ayle bu kün dağın bizlere yavuzlıq yapqan soyları bar. Avle asmış, a bu şeyi baqıñız da. Bu şeyler, endi bu kartinalarda da, misal. Aks ettirdiñiz hayatımızda. No, endi bu olğan iş edi. Bu vaqıtqace Ukraina vaqıtlarında böyle şeyler olğan edi. Allah razı olsun ağam. Mana güzel şeyler anlattıñız, bularnıñ hepsi manası, bu qadar şey yaptıñız ve elbette ki, buları biz hatırlamamız gerek, her zaman buları iç vaqıt unutmamaq gerek. Amma buları tekrar yaşanmaması içün ve coyğan bütün nelerimiz varsa bunı tikleyip gene elde etmek içün Her gün çalışmaq, ter tökmek kerek, tüşünmek kerek, icat etmek kerek, inkişaf etmek kerek, dedigimiz kibi, programlarımızın ğayesi de budur. Dlever ağam, doğrumı? Ebet. Çoq sağ oluñız, Alla razı olsun, Alla elleriñize, yüregiñize sağlıq versin. Bu resimdeki körüngen, aks ettirdiğiñiz baba, dedeñiz, olar işte qorantalardan hayatta olmayanlara ve bütün vefat etmişlerimize Alla rahmet eylesin. Ve sağlara selâmetlik versin, ağam. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Sağ oluñ, Lever ağam, sizler de sağ oluñ. Siziñ, men sizden bir yır diñleyik demek istedim de, bu bu qadar şeyden soñ. Bir dene Baydarava yollarını. Baydarava yolları var amma, bu Köydeşler diyen bir türküñiz var. Keliñiz bir Köydeşler türküsini bir diñleyik. Öyle bir o qadar şeyden bir yüregimize su sepiñiz, em de köylerimizni hatırlayıq. Men başta ne içün tatarlar körüşkende Ali Veli dep tanışalar, soñ qaysı köylüsiñ dep soraylar. Ya, osız olmay. Dersiñ, bütün qırımtatarlar tek köylerde yaşağanlar. Aha. Bu meraqlı edi maña. Men onı endi bir on beş yıl evelsi yazğan edim, işte, çoq yılları bar edi öyle adamlar, keçirmey ediler bu türküni. Yani, Soñ diñlersiz işte. Halq keçirsin, halq qabul eylesin, odur eñ mühimi. Buyurıñız, bir diñleyik, ondan soñ laf etirik. Degile, quvetke tola. Köylerni yañıdan tiklemek kerek, Bunıñ içün köydeşler birleşmek kerek. Köylerni yañıdan tiklemek kerek, Bunıñ içün köydeşler birleşmek kerek. Köydeşler Qırımda, millet Vatanda, Köydeşler, köydeşler öz diyarında. Köydeşler Qırımda, millet Vatanda, Köydeşler, köydeşler öz diyarında. Qırımtatar köyleri bizni beklegen, Qaytqanımıznı köyler çoqtan istegen. Sürgünlik yoq endi, selâm ana yurt, Halqım, vatandasıñ sen, köz yaşıñnı sür. Sürgünlik yoq endi, selâm ana yurt, Halqım, vatandasıñ sen, köz yaşıñnı sür. Köydeşler Qırımda, millet Vatanda, Köydeşler, köydeşler öz diyarında. Köydeşler Qırımda, millet Vatanda, Köydeşler, köydeşler öz diyarında. Bala-çağa köylerde quvanıp össün, Bunı körgen analarnıñ yüregi össün. Köydeşler köylerni biz qaytarayıq, Ana-Vatan Qırımda serbest yaşayıq. Köydeşler köylerni biz qaytarayıq, Ana-Vatan Qırımda serbest yaşayıq. Köydeşler Qırımda, millet Vatanda, Köydeşler, köydeşler öz diyarında. Köydeşler Qırımda, millet Vatanda, Köydeşler, köydeşler öz diyarında. Köydeşler. Çoq sağ oluñız. Ya, ağa, siz şimdi güzel de oynayıp qoydıñız, ayaqlar güzel oynadı, ha, siz. Ya, kremlep kelgen edim de. Ağa, a bu köydeşleri yazdıñız ya, köydeşleri yazanda siz bunı qaç yıl, on be, qaç yıl evel yazdınız? Bir on beş yıl öyle. A, bunda ne, ne sizi mecbur etti bunı yazmaya, ağam? Çoq şey deycek. Men birinci kere mına resimde Ay-Petrige çıqıp aşağa baqqan edim. Ya. Haberime kelgen edi. Meni ağlattırmaq pek küç. Pek küç amma. Men o vaqıt ağlağan edim. O vaqıt ağladıñız. Ana, o vaqıtten başlap işte. Allah razı olsun, sağ oluñız. Yani o köyleri, köylere sahip olmaq kerek. O medeniyeti gene tekrar yaşatmaq kerek. Ana, endi o kirametlerden qapalğan evler bar da, qalmadı desem yalan degil. Köydeşlerniñ de körüşüvleri yaqında başlaycaq. Yani biz ne demek isteyik, köydeşler körüşüv de bir tek aşayıp içmek degil de, balalarını ketirsinler, torunlarını, torunlardan torunları ketirsinler, güzel-güzel milliy sanatçılar kelsin, orada işte hatırlavlar olsun, güzel-güzel masalları da balalar içün. Yani hepsi öz yerinde olması kerek. Eger bu işte yardım kerek olsa, her angi bir şeyde yardımcı olurıq, Allah nasip ederse. Amma bir mana olması kerek. Kelgen gençler ondan bir şeyler alıp gitmesi kerek o köydeşler körüşüvinden. Bir tek böyle yaylada oturıp qaytmaq degil. Yayla boyunda meselâ. Ağa, siz, meselâ, spektakllerde eñ sevdigiñiz, özüñiz içün meraqlı ve halqımız içün faydalı ve meraqlı olğan parçalar, ne yerlerini sevesiñiz? Olardan bir canlandırsañız bir avu spektakllerde, meselâ, adını deñiz. Mına, baqıñ, bu soñki premyeramız Beş daqqa nefes. Beş daqqa nefes. E. Ana-baba munasebetleri işte. Munasebetler, aha, bu çoq mühim. Anda men qısqadan şunı aytarım. E, parçasını, evet, niyeri? Bu dünyanıñ qıymeti ana-babalarımıznen keçirgen vaqıtlarımızdır. Biz onıñ qadrine yetmeyik. Qıymetini bilmeyik. Coyğan soñ yazıqsınamız. Mına şimdi kene anamnen babamnı körip, olarnı qucaqlap, öpip, laf etip toyıp, göñlümni boşatıp olsa edim. Bu menim içün beş daqqa temiz nefes kibi olur edi. Beş daqqa nefes. Ana, baba, men sizni pek sağındım. Pek sağındım. Analar dediñiz ya, analar, babalar. Men çoq tesirlendim. Gerçekten de hayatta olğanda, sevgili dostlar, gençlerimiz, gerçekten de ana-babaların hayatta olğan vaqtında oların sıcaqlığını, biz belleymiz ki, olar her zaman başımızda olacaq. Amma öyle degil işte. Bir kün vaqıt kele, bir daqqa kele, Yoq, kitti. Amma siz deysiz, Alla-alla, böyle olmaycaq edi ğaliba, dep tüşünemiz, amma yoq, işte, yazı öyledir, geldik kitmek içün. Onıñ içün olar başımızda ola. Baq, inanıñız, qaç yaşımıza geldik, eger şimdi anamız, babamız yanımızda olsa, ayaqlarını öperdik, öyle bir bir saat yanımızda olsun da, olarnen bir suhbet etsek, millionları ver, verirsiñ, varıñı verirsiñ, yeter ki onları bir körseñ. Onıñ içün ana-babanıñ qıymeti yoqtır. Yarın oları, mana balalarıñız kiçik vaqtında, oları da seviñiz, balalığından doyuñız, gerçekten de doyuñız. Bunların hepsiniñ kendi vaqtı vardır. Hayat bir parça öyle bir daqiqa, bir andır. Geldi, keçti, kitti. Onıñ içün büyüklerimize sayğılı, Olar nasıl olsaq, biz de, bize de öyle olacaqlar. Ve doya-doya olarnen oturayıq, istedigimiz, doya-doya da olara sayğı köstermeye çalışayıq ki, yarın peşman olmayıq. Ağam, çoq sağ oluñız, böyle spektakller çoq olsun. İnşallah, bir gün programlarımızda mahsus böyle bir parçalarınen, şeylerinen yaparıq, adetlerimiznen. Bu bir tanışuvdır, inşallah bir başlaşuvdır. Ağam, sizden bir şey soracağım. Ressam olaraq, studiyamızda mana baqasıñız. Biz köremiz er şeyi, siz de köresiñiz. Amma siz ressam olaraq baqasıñız. Meselâ, eñ ilgiñizi çekken, bunıñ resimini çızar edim ya da neñ resimini çızmaq isterdim deysiñiz, mana, baqıp studiyamızda, meselâ? Misal, siz özüñiz kösteresiz. Bütün a bu peredaçanı, a bu kösterüvni özüñiz tüşünip tapıp çıqarasız. Siziñ özüñizi Turıp men uje bir kartina uje gotovıy bizde. Tüşündiñiz endi, öyle mi? Ebet. Mana siz muzıkantlar u yanda öz issesini qoşıp, kak vtoroye litso, deystvuющее litso u yanda oturalar, osnovnoy adam, siz a bu ekimiznen iş alıp bardıñız. Evet. Ha, endi mana şunı özü uje maña azır stsena bu. Yahşı, a bular bizim nasıl bizim medeniyetimize, bizim şeyge uyğunmı, güzelmi, begendiñizmi? Ebet, uyğun. Aktör, ağamız, nasıl a bile dekorımızda nasıl? Bu şarq miniatürası. Yaqın kelemi? Bu, nasıl aytayım, mına, ola, misal içün, baqasıñ, ay, yıldızlar. E. Men o, men başqaca aytayım. Aytıñız. Mına, aqşam kelip, mına böyle suvğa baqqanda. E. Sen ne köresiñ anda? Suva baqqanda, E. ya kökni körem, işte, Ana. aylarnı, yıldızlarnı Çoqsa körem, adam ya tek özüm. köre suvnı. A. Kerek körmege yıldızlarnı, Ay, aynı. sağ oluñız, evet, evet. Mına, men soñki kere internette kördim, mına bu qarılğaç yuvası, Ya. Latoçkino gnezdo, o, Fotocığa yüz balda biñ bal qoymaq kerek. O öyle tutqan, ayın yolağı mına bile deñizden kele. E, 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 Baqasıñ, bütün çımırdap İşte Allah qalasıñ. vergisi. İşte öyle bir şey aqlıñıza keldimi şimdi? E, e. Size büyükten büyük teşekkürlerim geldigiñiz içün, qoşulduğıñız içün. Ağam, bir güzel bir şiiriñiz, sevdigiñiz şiirinden bir eki beyt alayıq. Menim şiirim? Evet, şiiriñizden. Çadır dağnıñ üstünde beyaz qar yata, İrimegen, beklegen, halqnı uyata. Endi bu temiz qarlar irip başladı, Çoqraqlarda sular taşıp başladı. Qaytıp keldik biz, Qırımım saña, sevimli Vatan seniñ bağrıña. Çoq halqlar yaşay edi bizim Qırımda, Mabetlikni bozmaqçün yoq edi dava. Amma keldi Qırımğa qırmızı bayraq. Halqımıznı quvdılar Vatandan uzaq. Amma qaytıp keldik biz, Qırımım saña, sevimli Vatan, seniñ bağrıña. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Alla razı olsun, ağam. Çoq duyğulanam şu şeylerde. Biraz evelki şiirde de öyle güzel oldı, aktörlıq şeyden kösterdiñiz. Sevgili dostlar, keliñiz, biz programmamıza yekün çekerek, eveli bir-birimize aqqımıznı helal eteyik ve bir-birimize her zaman hayırlar tileyik, yahşı niyetlerde olayıq. Ve bizim Yayla boyu programmamız sizlere, bütün, bütün halqımıza Her zaman, her zaman dedigim kibi, açıqtır. Telefon etiñiz, iştirak etiñiz. Maña endi teklifler eteler, felânça insannı çağırsañız çoq güzel olur, onı körmek isteyik, oña biz de yardım. İşte, bunıñ içün teklifleriñiz, istekleriñiz biz içün her zaman qıymetlidir. Sevgili dostlar, tekrar vaqıt şerifler hayırlı mubarek olsun, horantañızda her zaman sevinçler olsun, qazançlarıñız hayır işlere nasip olsun. Ağam, buyurıñız, eki tilegiñiz, istegiñiz, aytacaq sözüñiz seyircilerimize. Ebet, a bu siziñ a bu kösterüviñiz, yayla boyu degen kösterüviñiz halqlar, özümizniñ milletimizi em ğururlandırsın, em yañı-yañı areketlerge, yahşı areketlerge celp etsin, teklif etsin özüni. İnşallah. Demek, bütün halqımızğa quvanç ketirsin. Ketirsin. Bu kösterüvler, yalı, yayla boyu. Siziñ tilekleriñize, halqımıza lâyıq olmaya çalışacamız er zaman, amma bu hepsi sizlernen ve halqımıznen beraber olur. Özümiz bir şey yapamayız, sizler olsa. Ve kanallarımız, televideniyalarımız da yaşasın, inkişaf etsin inşallah. Çoq teşekkür. Allah sizden razı olsun. Buyurıñız, ağam. Men isterdim ki, aytmağa, mına siziñ yayınıñızda, bu studiyada Misal içün, on bala degil de, 100 bala otursın. Studiyalarıñız keñleşsin. İnşallah. Biz nasıl isteyik, misal içün, bizim teatrge er vaqıt seyirci kelip toldursın. Ya, ya, ya. Bizim zallarımıznıñ, salonlarımıznıñ, biz de olsun, mına siz de olsun, Qırım ansambli, Qaytarma. Bizim halq pek istidatlı halq. Ve bilgen halq. Bizde mına toyda olsun, qayerde, üter çıqar bir adamıñ, va-pa, başlay oynamağa. Men bilem öyle milletlerni, misal içün, olar oynap olamaylar. Mına, birinciden er şey, bu bu şeyler olmaq içün Alla er kesge savlıq bersin. Amin. Ve bu böyle programmalar yapıcı adamlarğa, istidatlı adamlarğa Alla daa yañı yollar açsın, Alla qısmet etse, mına bu yolda degen. Amin. Çoq sağ oluñız. Amin. Alla razı olsun. Sevgili dostlar, men şimdi Dilever ağamızdan bir bir beyt Yayla boyu türküsini alacamız, Yayla boyu. Amma men bunı aytmaq isteyim, gençlerimiz olsun, büyüklerimiz, Her kes özüniñ ğururını qaybetmesin ve her zaman özüne işansın, özüni hayatta isbat etmek içün hareketten hiç vaqıt tüşmesin, qaytmasın. Her zaman Fevzi Aliyev de geçen program Ögge, ögge, ögge! Dey ya. İşlegen tişler. A nasıl dey ağam onı bir, e, siz çoq güzel yapasıñız onı, nasıl dey? Fevzi ağa, o, Alla sağlığını bersin, o, doğru adam. Aytqanda da o saqınmay, ayta. Nasıl ayta? Onıñ sesinden. Ögge, ögge ne aytıñız eç olmasa. Ögge, cemaat, ögge! Çoq sağ oluñız. Keliñiz, sevgili dostlar, sağlıqnen qalıñız deyim ve Dilever ağamızın bir beyt Yayla boyu türküsünden programmamıznı bitirecemiz. Alla razı olsun epiñizden. Sağlıqnen qalıñız. Buyurıñız. Mikrofon. Yayla boyu küz kelir, balam, Bir qınalı küz kelir. Yayla boyu küz kelir, balam, bir qınalı qız kelir. Qız yolunı şaşırıp, dolanıp bize kelir. Qız yolunı şaşırıp, dolanıp bize kelir. O kelir qalqa-qalqa, canım, elinde altın alqa. Qız kelir qalqa-qalqa, canım, elinde altın alqa. Seni sevsem, gizli sevdim, neçün duydurdıñ halqa? Seni sevsem, gizli de sevdim, neçün duydurdıñ halqa?